hariho rero baca batwenga ngo cerveau yiwe ngo iri programme kuri 23h. Ntacu uzomenyera. Bwatinze nawe uramara. Nkamenyera buke buke, naratinze nkisanga bugombe buce ntararyama. Hariho umuvyeyi umwe yambariye ngo nta mukobwa wo kuguma agenda. Kindi yarengeje ko yavuze iyo wari kugenda hoho ufise n'umufiyanse. Jenda cabandanya muri rwa rugendo rwo kurondera abakenyezi, abakobwa n'abakenyezi bari mu madomeni atandukanye, bafise ico bunyigisha, bafise ico bukwigisha n'undi rw'aho, mu tungana ubundi uta. Muganga ashaka cane gutahura ntiheba kuri nguvu zo kuba abamama, ntiheba kuri nguvu zo kudaheba imigambi yabo, ntiheba kuri nguvu zo kwiga amashuri angana nko kuri abo. Ndacaganira n'abakenyezi bariko bagira doctorat. Uno munsi uwo tuza kuganira nawe ndashaka kumva inkuru yiwe, twiza kubigisha, kwiza kunyigisha, ariko dutahure yuko bikunda nk'abarundi kazi, kandi yuko inkuru y'umwe ishobora kwigisha uwundi. Ndakakire cyane. Nakoze. Ego. Tukibwira unyibwira izina twagute wigiye. Nitwa Irakoze Irène. Mvyigwa niga bijanye n'ibiharuro, cane ibiharuro bikoreshwa mu bijanye n'ubutunzi, mu bijanye no kubona ibiharuro mfatirwako, bifasha mu gutegekanya imigambi no mu gufata ingingo. Yego. Mu gutegekanya imigambi ni kuvuga nk'ubu igihugu kigira gitore amafaranga gishobora gukoresha mu bijanye n'ubutunzi, hariyo ibiharuro wowe wiga bishobora gufasha mu gutora ayo madecision. Ego, no mu gutegekanya, mu gukora imigambi iteza imbere igihugu, ama investissement mu gifaransa, ama projet ateza imbere igihugu, kuyatandukanya, kubona ayateza imbere igihugu gusumba ayandi. Ibiharuro bikoreshwa kugira ngo ushobore kuyabona byoroshe, ukoresheje ibiharuro ugakoresha n'imibereho y'igihugu, nibiba mu gihugu byose ubifatiyeko. None Irène, dusubira inyuma gato. Urakunda ibiharuro kuri urwo rwego? Amashuri uri kuragira ni ugeze kuri niveau ya doctorat. Ukunda ibiharuro kuva ryari? Okay, twe yego naravyize muri secondaire. Nategereza kuvyiga mugabo sinovuga ngo cari cigwa nkunda cane ku buryo mbandanije n'amashuri numva no gihitamwo ciharije ico nyene. Urukundo rwawe n'ibiharuro rwatanguye ryari? Urukundo rwanje n'ibiharuro novuga ko nagwisanzemwo, sugo nateguye. Nagwisanzemwo guhera ku buzima bw'amashuri. Bivanye n'ibindi vyigwa, ngene nabona ko bintwara umwanya munini atari ibiharuro, mu bijanye no kubitahura canke kubikoresha canke n'umwimbu, amanota umuntu abironkamwo. Nico catumye ndabikunda gusumba ibindi. Simvuga ngo ibindi ndavyanka kuko byose birakenewe, muga nico catumye mbona yuko no bikoresha mu buzima bwanje bwa misi yose, bijanye n'ibikorwa nkora, kuko nibyo byomfasha ntarinze gushiramwo ingufu nyinshi gose gusumba ibindi, naho nubundi ndazishiramwo. Ego. Hanyuma mu bisanzwe bivanye nuko abantu baba bavuga, canke kuko ubusanzwe uri umwigeme naho usanzwe ubaye, hari igihe nabonye kumengo noshobora kuba ndiko ndihenda. Ko rumenga ni by'abahungu cane. Mugabo
nkaca nguma ndavyisangamwo kandi bijanye ingene umuntu aja arunguruza mu mashure uko yabaye orienté nanje nshaka kuvayo mugabo ntibikunde nkisanga nabigumyemo nico gituma rero mu nyuma naciye mbona nti mu bisanzwe mbona ari byo byogira kariyeri yanje kuko hari igihe wosanga n'Imana ariko yabiteguye ugasanga ndiko ndabivamo kandi ariho nategerezwa kuguma hari ikintu kiguma kigukwega wewe urunga ico kintu rero nico naciye mfata ko ntegerezwa kubishimikirako hanyuma ikindi nisanze namaze kuvyiga mu bijanye n'amashuri nuko kandi naciye nsanga ngarutse kuvyigisha abandi warabaye umwigisha umwigisha muri kaminuza y'u Burundi ego no kuvuga maze kwigisha abandi iyo umaze kwigisha abandi ugira inyota nawe yo kumenya kugira ngo umenye byinshi nawe ufashe abandi kumenya byinshi rero ico catumye n'ubundi nguma afise inyota yo kubimenya n'ubu ndacayifise kuko ntibihera ni byinshi hariyo byinshi ntaramenya n'ubu mbandanya ndondera kubimenya kugira ngo nihagira uwundi abikenera aho mbaye bikenewe nshobore kugira ngo ico mfashije nanje aho ndi hariyo gukunda ibiharuro ko bikorohera mu ishuri mugaha akabaho n'ikindi kintu ca kwiga amashuri angahe kwiga navyo hariyo gukunda kwiga ibiharuro muga kwiga navyo waragize secondaire waragize master waragize université waragize master mugabo ibya doctorat ndashaka kumbwira ibya doctorat byaje biva he unsigurire ufatiye ikibano turimo nikibuza umuntu kubandanya yiga doctor mugabo aragera igihe aho umenga mbanze ndondera ubuzima hanyuma kwiga ndabibandanya hanyuma amashure urayariha umva hari umuntu ashobora kuvuga ati reka mbanze ndondera amafaranga naho nabafise iyo nyota yo kwiga mbanze ndondera amafaranga kenshi nawe bikagora ko bamaze kuja kurondera amafaranga usubira mu ishuri ibyo kwiga doctorat navyo byaje gute kuva kera uri muto warabona uti jewe ni mpaka doctorat canke hari ikintu cabaye uravuga uti aha ntegerezwa kubandanya mu bisanzwe mu bijanye no kubandanya nuvuga ko byahereye muri master ukubandanya master mugabo kugira ngo mbone ko bishoboka kubandanya canke ico cifuzo kize byahereye muri kaminuza uvuga maze gushika muri kaminuza y'u Burundi mu biharuro nkabona abahari mu bisanzwe umuntu arafite abantu afatira kakarorero hari habo ubona hari habo barabigisha bawe hari abandi ubona ababanyi inshuti abagenza bugenda urabona ukabona umuntu akavuga uti ndifuza kumera nk'uyu hanyuma muri ico gihe wabona yuko nko kwigisha muri kaminuza ari ibintu by'agaciro kandi nubwo ari ibintu by'agaciro bikasaba ingufu kuko kugira ngo bironke utegerezwa kuronka amanota hanyuma uri umunyeshuri kuronka amanota meza navyo birajana guma wumva ufise iyo nyota guma wumva uvyipfuza guma wibaza ico wokora kugira ngo uyaronke hanyuma bica bihera nkumva ko nko mu gihe no kumva mbaye umwigisha wo muri kaminuza numva ko ryo bari iteka hama kumwigisha yamye ari indoto yawe oya guhera muri kaminuza niho vyagiye kuza maze kuyishikamwo nkabona abigisha bo muri kaminuza nkabona hariho nkabubona ari abapfasoni mugabo ntibaba ari benshi mugabo ukavuga uti nk'uyu ndamubonye ndamufatira kakarorero ari umwigisha wanje hamwe ucutangura kwiyumvira kugira mere nk'uyu nogira iki nokora gute ama biba bihari ko baba babivuga nuko utegerezwa kuronka amanota meza ukaronka distance nivyo hari igihe ukora mugabo ntiboneke ariko amahirwe yaciye aheraho kuko byarakunze sikre yose iheze birakunda hanyuma ikindi naco yindi motivation ni opportunity kandi uko umuntu agenda arafata akarorero kuba ari imbere yiwe hariho abari imbere yacu
bararonse ama opportunité de bourse ama bourse yo muri master. Hama rero kubera muri ico gihe nibaza kandi ko bivana n'imyaka umuntu aba arimwo abavuga ati sindiyangaja mu bijanye no kurondera akazi n'amafaranga ndumva ndacafise inyota yo kwiga. Ico gihe nari numva ndayifise kandi nari mbona n'abari imbere yanje baronse iyo opportunité. Nta kindi cari kigufatiriye. Narakoze akazi gatoyi mugabo kari akajanye no kwigisha muri secondaire muga sinumva ko ariyo kariyere yanje, sinumva ko araho nishimiye kuguma. Hanyuma iyo opportunité iraboneka ya master, kandi maze kuba ari opportunité ata buryo bigusaba, iri finance, kandi ikindi naco nibaza ko atari igihe ufise ibindi bigufatiriye. Bwa mbere umuntu agiriye mu ndege uba wumva kandi ko ari iyindi opportunité kuja mu ndege vyonyene gusa ukagenda. Hama ni opportunité yo kuja kwiga. Hama maze kuyironka rero iyo opportunité nayo waronse yo mu gihugu iki? Yo muri Cameroon, biharuro nyene. Shitseyo hamwe uhura n'abanyeshure bavuye mu bindi bihugu vyo muri Afrika kandi vyinshi, hamwe ubona amatana menshi mu bijanye n'ibiharuro. Ubisanzwe naho ba warubirimwo hari igihe utarabona neza ingene bikoreshwa, hari igihe uba utarabona neza akamaro kavyo, hari igihe waruvyiga nyene kuvyiga kubera wumva umengo ufashe ubikompaye n'ibindi nta energy nyinshi bigusaba, mugabo ugacushika ugacubona ko ushitse ahantu muri environnement bazana abigisha bavuye mu bihugu vy'isi kandi abigisha bakomeye bamwe bamaze kuronka ama medaille mu bijanye n'ivyo. Niyo utangura kubona rero ikamaro kavyo, ukabona ingene bikoreshwa mu buzima bwa misi yose bw'ibihugu, ukabona ibihugu biteye imbere ingene bishira imbere cyane ibiharuro. Nico utangura kubona rero ko bya biharuro birafise akamaro, bya biharuro numva inyota yo kubibandanya kubera babantu nyene mugiye murahura ugira bona. Rero naho havuye iyo nyota ubwa mbere. Opportunité wayironse. Opportunité wayironse gute? Opportunité hariyo uno munsi ushobora kuba afise inyota akakubwira ati je simbona aho nohera, ndatinya kuja kubaza naka kumbere ntituzinanye ntitungana, mugabo nimba mfise niyo telefone canke ordinateur ndondere hehe. Wowe vyagenze gute? Opportunité wayikuye hehe? Ego mubisanzwe je niga mu gisata c'ibiharuro, section de polytechnique muri kaminuza y'u Burundi. No kuvuga hariho abanyeshure bari imbere yacu bagiye bararonka ama opportunité nkuko, kandi kubera muri ico gisata haba hari abanyeshure bakeye nka bose baba bazinanye, usanga nko mw'ishure rimwe hari abanyeshure 4, abanyeshure 5, uvuga bari imbere yanyu n'abari inyuma musanga umengo murigana kuko muba muzinanye ntibaba ari benshi. Bavuze uyu wiga mu biharuro bakavuga wiga mu wa 4, wiga mu wa 3 ubumuzi, bavuze wiga mu wa 3, wiga mu wa 2 ubumuzi. Ni ibintu bigoye nico bituma vyiga bake. Sinavuga ngo nico gituma vyiga bake. Ntibakira benshi mugabo. Kubera nko mu bisanzwe tugitangura mu wa mbere twarashika nka 80 gutyo. Mwisanga muri 4 bigenze gute? Mugabo oya twe ntitwari 4, twari nka 15. Muga nk'aba imbere yacu hariho nk'ishure wasanga ririmo nk'umuntu umwe. Kuko urumva abantu bose baba bamuzi umuntu ari mu ishure. Rero twe muga kubera twinjiye muri kaminuza ari ama promotion 2. Yego. Twari benshi. Mugabo abanyeshure baragabura. Hariho abaca baja muri sciences appliquées ico gihe, hariho abaca baja muri physique, hariho abaca baja muri mathématiques. Uvuga baca bagenda baragabura. Kandi umwaka weza abanyeshure ntibaba baronse amahirwe yo kubandanya bose. Urumva rero uca usanga baba bahari
baba bazinanye kandi kubera si bisata byoroshe ibijanye n'ibiharuro ntibiba byoroshe n'ubundi ntibaba benshi ngo bikunde ntibikunda ko baba benshi amahirwe rero nimba ari uwaronse opportunité biramenyekana kandi mu Burundi ari umuntu yagiye hanze kenshi ari uwo mwari musanganywe urumva naka yagiye hanze yagiye mu gihugu ku byagenze uko kandi kubera muba musanganywe muba muzinanye muba mwari muvugana biroroshe kumwegera ukamubaza uko byagenze hari n'igihe nawe abona iyo opportunity je urabona ubu haraje amarezo sosiyo biroroshe arakurungikira akagupartaja hama nawe ugacugerageza amahirwe yawe kuri wowe byagenze gute ni liya baguhaye ati gerageza ngaha yego kubera umva twebwe tumaze guheza bari imbere yacu nabo baraturungikira bakatubwira ubu harageze baramaze kugenda batubwira ati ubu hageze opportunité zaje harageze ko umuntu agerageza hama tukagira application je narayigize mu bisanzwe ndayigira mugabo sinayihejeje hanyuma ntayihejeje nkaguma mbona bidahera ngeze kuri 50% ko bidakunda ko mpeza ngo ngeze kuri 100% application ihere camvuga ati ndabiretse rero nzobigira mu mwakuze nubundi niho ngiheza reka mbanze nduhuke nzobigira mu mwaka uza umwaka ukurikira hanyuma ndabireka mugabo baca barongereza umwanya wo kubikora bawongereje mfata n'ibisanzwe je narabiretse nzobikora mu mwaka uza hama hari umunyeshure twigana kubera je nari nahejeje gusoma igitabo ntiyari bwaheze gusoma igitabo mugabo warashobora kubura uragira application ugakoresha attestation de réussite utarashira ko mémoire bakakwemerera aca aragenda gusaba umwigisha ngo mu recommande agiye kumusaba acamubwira ngo banze ugende uhamagare Irène niwe yahejeje ngo nabanza ze ndamurecommande wumva umunyeshure ko yari umugenzi wanje shaza kuntera inkuru ingene byagenze byamwigisha nagiye kumusaba mugayambariye ngo we nturaheza banze ugende uhamagara ujya yahejeje hama rero kwene nabihevye mvuga ati hamwe ntobigira n'umwigisha deja yavuze arabona ko ubikwiye vraiment badamumara maje ndamuhemukiye ndagenda ngiye rero aca rampiye recommandation ya application ndayihejeje ndabaho tune hama bagenda rero muri master Cameroon au Cameroon wamazeyo imyaka ingahe amazeyo 10 mois mvuga ni master 10 mois mugabo byose abari programme ya master nyene y'imyaka 2 mugabo iri mu mezi 10 nuvuga muri iyo periode ya 10 mois urashobora kumara nka 3 jours utaryamye kubera nka imyaka 2 kuyishira mu usanga nka dans une semaine mutegezwa kwiga kuruzi 2 kandi mukazimara n'ibibazo mukabikora nukuvuga rero kugira ivyo byose ubiheze hari gisanga umaze nk'imisi 4 guhera nka mercredi ugashikana na dimanche uryamye amasaha menshi uryamye nk'amasaha 2 wari umerewe gute none kubera kutabihebye inguvu wazikuye hezo kumara ayo mezi 10 ndashaka kumva ko ariko wiga ibintu ukunda ariko hari igihe ufatanije igihugu atari ci wawe no kuvuga uri kuramenyera igihugu urimo hanyuma usanze rythme waruvuye muri université nibaza ko rythme yari tahuritse niyo wari umenyereye kuzubona mugabo ushitse ahantu rythme niniya ni igihugu utamenyereye ugize ikibazo inguvu wazikura he nihe byakugorera ibintu byo byarakugora cyane hanyuma inguvu wazikura he ubwa mbere na mbere reka mpere ku ntango icambere cyo novuga ko cuba carangoye naho kitamaze umwanya mwinshi munini n'ururimi nubwo muri Cameroon bavuga igifaransa ntiyari programme yo mu gifaransa yari programme bavuga ngo ni bilingue mugabo
amakuru yose yari mu congereza. Hanyuma ugaca wigishwa n'abantu bafise accent, abigisha bavuye muri Amerika, uvuye mu Burundi, cane cane kenshi nubwo icongereza tuciga ntuhura n'abantu benshi bakivuga, n'igihe utavuraronka amahirwe yo kuronka uwo mukivugana, uciye ushika baciye bakuzanira umunyamerika aje kukwigisha, aravuga ntivyumva na kimwe wumva, kandi iyo bibi biharuro ngira nari kumva na bikeya, baca bahera ku makuru yayandi entrepreneuriat, employabilité, donc compétence d'employabilité. Uvuga uwo muntu ategezwa kuguma avuga icongereza, nta na formule zo kwandika nimwe, kandi ubitora kuko wabitaho, kandi utegezwa kuguma muri mw'ishuri, utegezwa kuvyiga, utegezwa gukora n'ikibazo. Novuga rero ko bitari vyoroshe, mugabo kubera nari namaze gushikayo, kandi navuga nti uko biri kose nipfuza gutaha kandi ntahukanye amanota meza, kandi ko namaze gushika ngaha ni ukuvuga ko nserukira Uburundi, ibyo nza kugira byose bikanka, n'abandi barundi bose bazovuga ati abarundi bameze uko. Nuvuga rero ntegerezwa gukora kugira ngo basi ntituje inyuma, basi twopfuma tuje hagati na hagati, muga ntitwoba banyuma. Yego, hama shiramwe ingufu kubera internet zihari, umuntu akagerageza akiyigisha icongereza. Mu bisanzwe ikijanye no kwandika tuba dukizi, iyi ngorane cane cane tugira niyo mu kuvuga. Mu kuvuga kubera ntuburashika ahantu uvuga urwo rurimi mara umwanya wose uri kuraruvuga, canke ngo ugume uri kuragumviriza, naho wo bishobora wo kumviriza uwundi murundi mugenzi wawe kubera we waba afise accent imwe n'iyiwawe, kandi abavuga buhoro buhoro ukamwumva. Mugabo muri uwo mwanya narakoresheje internet, nkagerageza kumviriza amavideo nkiyadapta, hama hariho n'amakuru, uvuga abava muri pays anglophone bacu bategezwa kwiga igifaransa, bategezwa kwiga igifaransa mu gitondo imbere yo kuja kwiga iyindi kuru, natwe tugaca twiga icongereza kubera twaba tuvuye muri pays francophone. Hama ndiyadapta, mbere ntazakuru sinazironsemwo amanota mabi kubera wazuriyigisha ku ruhande, naca amenya ko ntari kuri nivo imwe y'abandi, nkagerageza nanje kwishira a nivo. Hama birakunda ko ndazishobora, maze kubona rero ko vyakunze kwizo nkora nkazitora nkaronka amanota, naciye mbona ko n'izindi zikurikira ata kibazo, kubera zikurikira zaba zirimo ibiharuro cane cane. Uvuga haba harimo urwo rurimi bw'ibiharuro biba birimo, kandi ntibihinduka kurya wavyize mu gifaransa biguma ari kurya nyene ururimi, amaterme amwe niyo azarahindagurika. Hanyuma rero gerageza gushiramwo ingufu uko nshobora, kuko urumva ko bitaba vyoroshe ahantu utaryama ngo bikunde. Umva ndiko ngerageza hariho igihe uba uri kumwe umaze nk'amajoro angahe n'ababimenyereye. Je mu misi ya mbere hageze 23h, mvuga saa tanu y'ijoro naca nja kuryama, kubera navuga ati jewe ntibikunda kuja kubandanya. Hariho rero baca batwenga ngo cerveau yiwe ngo iri programme kuri 23h. Ntacu uzomenyera, bwaratinze nawe uramara nkamenyera buke buke, naratinze nkisanga bugombe buce ntararyama, kubera umva ivyo nakora nategetse gukora asanga nabigumye nkaguma ndiko ndabikora. Hama umwaka urahera muri ubwo buzima nyene bimeze uko nyene, mugabo numva umengo nta yindi environnement nk'iyo nipfuza gusubiramwo. Nego ndashaka ahantu bakora, mugabo hatari gukora ku murango no mwijoro, amajoro yose atari kuwo murindi. Ego, mugabo ikindi ciza caho hantu kandi hari nuvuga ni ihuriro ry'ama opportunity. Nuvuga n'ubu abo bantu bose ntituri kumwe, mugabo hariho platform duhurirako. Nimba hariko opportunity kwisi yose hakagira umwe yayimenye, bose baba bayimenye. Rero
urumva ko vyari ibiharuro mbwa biharuro bya biharuro nyene bimwe tuvuga ko ari math period naho harimwo aho turerekana application nano je navuga rero ati jewe ndiko ndabivyiga ibiharuro muga ndashaka ko umuntu munsi kuri diplome yanje ho kwandika ko specialite y'ikindi kintu bijanye no kubikoresha mu mibereho mu buzima busanzwe ingene umuntu ikintu yagize mu buzima busanzwe umwereka isano y'ibiharuro ingene ukoresha ibiharuro ugaca umwereka cakindi yagira mu buzima busanzwe ari navyo urimo icarico rero navuye aho nasavye yindi master wariko wiga master ucuva usavye yindi master nari nasavye yindi master yo muri Kenya muri Université panafricaine muri mathématiques financières nta bantu mwaganira bakakubwira ati ego urakunda kwiga mugabo gabanya kariro kuko turaza kubigerako nibaza yuko muri ayo mezi 10 nta engagement nimwe wari ufise wari kwagiye mariage ne nta bakubwira ati none ayo mashuri ukayagumamo uzogira mariage ryari uzorondera abana ryari uzogira ubuzima bwawe ryari kumenga ushaka kuguma mu mashuri gusa baza ko atari bwarengerana kubera kandi yari imisi baharuye amezi 10 babona umengo ni imisi mikeya azoca garuka nawe uti biranyarutse reka nongere ki bwaje ngarutse nshitse aha ngeze kuja muri iyo master rero niho abantu baciye babaze ivyo ntibazohagarike abavyeyi muri famille hariho umuvyeyi umwe yambariye ngo nta mukobwa wo kuguma agenda urumva uvuga wewe ugiye gukora iki ntiwari wagiye kwiga ntiwatashe n'ubu naho usubiye kugenda umva ikibazo si n'amashure gusa mugabo uri kunayiga atari mu Burundi umugenda ikindi gira kabiri uri umukobwa none ushaka gushika kuki bisanzwe warugeze amashuri wari wayize y'abakobwa hari hageze ko guma ngaha bakora akazi hamukaja kubaka kindi yarengeje ko yavuze uyu wari kugenda hoho ufise n'umufiyanse umva ntawe babona basi munagenda nabavuga ati aguma mu mpapuro gusa aguma muri ivyo biharuro nyene yiga mugabo wowe ivyo bibazo ntawe ntivyakuza nko mu mutwe ukavuga uti none muri uwo mwanya je nabona ko ntaraba decide wowe wavuga uti ni master muri no mwanya yego tuvuga kandi rya master je numva ndayishaka nayisavye kandi ko nayironse Imana irakoze numva ndayishaka kuyijamo yego ndagenda yiga hama naho wahamaze umwanya ungana gute muri Kenya imyaka 2 ije nyene ya master imyaka 2 hama ndiko ndagira guheza nari narasavye kuri master ya mbere nari nasavye akazi muri kaminuza y'u Burundi hama sinagize amahirwe yo kukaronka mugabo dossier bayigumanye rero hacara batanguza institut de statistique appliquée hama hari imwe gisata rero ca actuaria ico gisata ca actuaria ni biga ibiharuro bijanye n'ubutunzi mu mabanki no mu ma assurance hama nanje ibiharuro niga yari mathématiques financières vyari bihuye no kuvuga bariga ibijanye na mathématiques financières byinshi hama rero sinzigende basubiye muri ya madosi je numva barampamagaye aho wari ukiri muri Kenya yego hama bampamagaye nca ndatse kubera nari nahejeje kwiga amakuru hari hasigaye gusoma igitabo gusa hama nca ndaza nca ndakora akazi rero uko nagiye muri ako kazi nako byaciye bituma nguma ngiriye inyota yo kubandanya doctorat bimwe nakubwiye nibaza ko bakura bavuga ati uyu duhava tubihewe ntanza kubyumva subiye rero ku buzima bwa ngitangura navuze yuko
aho mba nshaka gutahura gose ni wewe hagati y'amashure yawe aba nka kimwe mu kigize ubuzima bwawe burimo ibintu byinshi bitandukanye. Yego wavuze ko hariyo famille yatangura kukubaza ati none basi fiance basi tumubona icizere kihaba aranavyiyumvira mu mutwe. Mugabo uravuye muri Kenya uragarutse ushikiye mu kazi kwigisha. Uko wigisha niko ushaka kwiga nawe umenye byinshi bisangiza abandi. None umushere wawe mwahuye ryari niyo nkuru ushaka mwahuye ryari ni gute mwangize urugendo rwo gushika kuri mariage wewe uri muri hari igihe wagabanije ibyo gukunda kwiga hari kuko urumva mu mutwe n'ibyo abantu baca bibaza ati uzotinda uhagarike hanyuma uje kubaka canke uzohagarika hanyuma ati nta mugabo azokwemera umuntu yama mu mpapuro yama yagiye kwiga. Ho byagenze gute hageze iby'urukundo hageze ibyo kwiyumvira kubaka? Ubwa mbere byo kuvyiyumviraho sinubuntu sinavyiyumviye kuko sinigeze niyumvira kuba umubikira. Ni kimwe canke ikindi sinigeze ndavyiyumvira kuba umubikira muri ubwo buzima bwose nari muri ivyo kandi nari mfise abagenzi naho iyo engagement yari ihari nari mfise abagenzi kandi benshi twahuriye ku ntebe y'ishuri. Yego hama wanashaka n'igihe genda muri Kenya je nari mfise umuntu turi kumwe turi muri cheminée muga ntihari bwagere ko famille mumenya kubera si byiza kuhera kuvuga nawewe utarabona neza iyo biriko biraje. Yego kandi ni byiza ko uwo muntu banze ukamumenya mubanza mukamenya na mwese ntimuca mufata ingingo ngo urengo na muronsi uwo munsi mubivuga ise uwo munsi muca mutegura mariage. Yego je nanatashe hama ntashe rero maze iminsi nkora hama ndavuga ko hariho umuntu twari kumwe hageze ko tugira ubugeni hama rero ngira bari biyumvira ati turaguma muri bya biharuro barabonye ko bikunda ko biba kumwe ari bibiri hama uwo nawe ntaco byari bimubariye ko twari twahuriye ku ishure muri kaminuza nyene yarabizi yarazi uko meze nta bwoba byigeze bimutera. Ufise abana bangahe? Babiri. Nk'umwana wa mbere wamugize imbere ko utangura doctorat canke wari wayitanguye? Imbere nayitanguye umwana wa kabiri yavutse. Wari ufise uruyoyo urumva? Yego. None wari umerewe gute? Hariho uruyoya ugira urabe hariyo n'undi mwana muto hariyo niyo doctorat nivyo nyene bariko uravuga umwana arashaka gushuha umwana naho urashaka kuruha nimva simeze umwana bagwaye wewe nk'umumama ariko aribaruka abo bana nawe uraruha. Izo nguvu zavahe muga osi kuguma wiyibutsa igituma uri kurabibandanya igituma utabiheba ni hehe wakura ni gute wiyibutsa igituma uri kuragira iyo doctor? Ubwa mbere hoho uriyibutsa igituma wayigiyemo nyene nuvuga icatumye uyijamo ntawe ugishira kiguma kihari kandi n'icatumye ushinga urugo naco nyene kirahari. Uvuga urafise ihangiro urafise aho ushaka gushika rero igisigaye nukurondera ngene uhashika kandi utashizemo umuriro mwinshi kubera novuga ati n'Imana ibihari urafata umwanya ugatekana ukarondera ico wokora ugashishoza ukabaza umutima wawe curi bukore muri uwo mwanya. Wowe no munsi no kuri imbere yanje wabishoboye umwanya wawe nawe ni iki kuruhura umwanya ukura? Bwa mbere ikinduhura nibaza ko bivana n'ingene umuntu aba yabitekanije. Jewe umwanya wo kuruhuka ndawufata ujya mwanya ndi kumwe n'abana ndawufata ko ndiko ndaruhuka ko nabo nyene baramfasha kuruhuka. Hari igihe tuba turi kumwe tugakina bagatwenga tugakina naje nk'abo umwana impande yabo casanga byagiyemwo no kuruhuka. Hama je nafashe decision ko
weekend atari ikintu kiri urgent nta hantu kure zoja gukorera nka samedi nuvuga samedi ndashobora kuja gukora nk'amasaha 2 abaye menshi akaba 3 hama nkataha muhira kumwe n'abana nuvuga wa mwanya wo kuruhuka uri kuraboneka hama dimanche ufashe ko dimanche umwanya wo gusenga no kuruhuka nuvuga muri atari ikintu cihuta gose atawuza kubwira ngo kora iki mugabo nategekanije ingene nza gukora ibikorwa mu ndwi ikurikira nuvuga napanze bivanye n'umwanya afise iki ndabona ko bikunda ko ndagiheza ico bitakunze ko ndagiheza ndakireka ndakibandanye mu ndwi ikurikira kubera ari naje kuvyita ko byose ngo ntegerezwa kuruhuka ndabimaze casanga natakaye Ico ngumanye kandi urakoze cyane kunyishuza ico ngumanye mu nkuru yawe ni kuguma wibuka igituma watanguye kwanza kuguma uvyiyibutsa hanyuma yuko bifise ikiguzi kwemera kukiriha aho ushaka gushika hose kwemera kukiriha uno munsi ni ikibazo ca nyuma ni ikibazo ca nyuma zo kubaza uno munsi uhuye na Irène w'imyaka 5 ta version de 5 ans ihetse apara mu myaka 5 wewe ugifise imyaka 5 mwohura wo muha message wo mubwiriki la petite Irène de 5 ans ubu imyaka 5 byongora ivyo namubwira ko hari naho usanga ataragera kubitahura ego muga nk'umaze kugira nk'imyaka nka 15 nka 18 muga no w'imyaka 5 ico namufasha ari uwo mfise hafi nogerageza kugerageza kumusunika nkamushira ku murongo nimba tugumana umwanya munini nkamwereka ko nimba ari umwana wawe uramwereka ko ubuzima bw'akazi ubuzima bwo kwiga bishoboka kandi n'umwanya wo kumuba hafi nawe nyene ugashoboka naho rimwe bija biratugora hama akaba umugenzi ko mu bisanzwe umwana abaye umugenzi akabona ivyo ukora aca bikora message wowe wahejeje kuyitanga ni birakunda arakubona hanyuma agaca yigana ivyo wakoze nico nanje cabintumye nta wigeze aza kumbwira ngo wogira iki mbwa kubabona vyonyene gusa vyaratumye numva afise iyo nyota rero nabo bana version yawe yereka ati byarakunze birakunda birashoboka umwe wese yogerageza uko ashobora kandi vyoshoboka nawe nyene ndagushimiye cyane Irène urakoze cyane twosigarana yuko ibintu byose bikunda mu gihe ihangiro ryawe uvuga uti ego ibi bintu ndabigiyemo umenye ico bizogusaba hari byinshi ushobora guhura mu nzira navyo ariko kandi wumve ko mu gihe ujanye n'abantu wumva ko mufatanije amaboko mugira mu bandanye ushobora kubishikako ni ntaye nyinshi muzo kumva cyane cyane iz'abakenyezi turi kumwe